Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni i zak Lai Siangtho hi Luka a lian 19, a neu 41 pan 44na ciang ahi hi. Hih sungah i lungngaih ding Lai Siangtho in Topa Jesu i kammal ahi, na kimkot ah na galte in a panmun ding uh hong to in, hong upcip in, hong nehcip hun hong tung ding hi. Nang le na kul sungah om mi khempeuh hong sumai ding uh a, a omna ngei munah suang khat zong om nawn lo ding hi, cih Topa Jesu i kammalte ngaihsun ni. Jute pawi ahi Paisan pawi mang ding Jesu le a nungzuite zong Jerusalem khuapi hong pai ciangun Jerusalem tawh tai nihna a kigamlatna mun Olive mual pan Topa Jesu in Jerusalem khuapi enin kap hi, a khitui luang hi, na ci hi. Bang hang hiam? Bang hang Topa Jesu a khitui luanga kap hiam? Topa Jesu in Jerusalem khuapi a it mahmahna ahi hi. A hang pen Yahweh in ama om nading a telna mun pen Jerusalem hih khuapi mah ahi hi. Tua bek tham lo, Topa Jesu i public ministry a nasepna, mipi lakah a nasepna munpi zong ahi hi. Tua hangin Topa Jesu in ah hih Jerusalem khuapi pen it phadeuh hi. Hih Jerusalem a kisusiat ding Topa Jesu in genkhol a zong tangtung takpi hi. AD 70 hunin Roman-te Titus makaihna tawh Jerusalem khuapi le biakinnpi susia hi. Topa Jesu i genkholnate a tangtung ahi. Bang hang hih dan piang hiam? Topa Jesu in ah, dina Lai Siangtho sungah hih bang a pianna pen nang a huh dingin Pasian hong pailam na phawk lohna hang ahi hi, na ci hi. Pa Pasian in leitung mite hong itna hang, mawhna le sihna pan hong tatkhiat nuamna tawh a tapa khat neisun Topa Jesu eite a ding hong paisak hi. Ahi zongin ah Jerusalem mite in Topa Jesu pen honpa, gumpa in na sang lo, zong na theih lo, zong phawk dingin zong na ngaihsun kha lo uh a, a tawpna ah singlamteh tung nangawn ah na that lai uh hi. Pasian amate tawh omkhawmna phawk lo uh ahih manin hih danin ah Jerusalem khuapi le mite tungah hih dan suhsiatna, buainate, kamsiatnate a tung ahi hi. Topa Jesu in ah a it mahmah Jerusalem pi hangin a khitui luang hi. Nang le kei zong Topa Pasian hong it mahmah hi. Topa Jesu in hong it mahmah hi. Na innkuan Topa Jesu in hong it in ah a khitui a luang kha hiam? I innkuan sung kilem lohna hangin Topa Jesu i khasiasak kha hiam? Ei mimal khat ciat mahmah i nuntaknate a hoih lohna tawh Topa Jesu i khasiasak kha hiam? Khitui i luangsak kha hiam? I pawlpi sungah Topa Jesu in hong it hi. I kilem lohna, khat le khat kithumang lohnate hangin Topa Jesu i dahsak kha hiam? I khua i tui i gam ah zong i kilem lohnate hang, Pasian thu le la tawh i nuntak lohnate hangin ah Topa Jesu khitui i luangsak kha hiam? Tua dan hileh dina Jerusalem khuapi bangin ah ni khat ni ciangin ah i kisik kik a, i kikhel kei leh Jerusalem khuapi mah bangin ah dan thuak thei ding i hi hi cihna pen phawk cian ni. Jesu in hih Jerusalem mite in a up theih nadingun na lamdang tampi bawl. Ahi zongin ah a lungsim kongkhakte uh amahte in hong lo khak ci uh hi. Tua hangin ah dan a thuak uh hi kici thei hi. U le naute, nang le kei kiangah zong Topa Jesu nisim hong pai a, thu hong gen den hi. Tua thu hong gen denna, hong pai dennate phawk kha loin i om kha hiam? Topa Jesu in ah eite thu hong hilh den hi. Koi pan, kua kiang pan? Ama i pawlpi tung pan eite thu hong hilh den hi. Pawlpi thuhilhnate sang lo, thupi seh loin i om kha hiam? Eite Topa Jesu in ah nisim in ah hong hong den hi. Bang hun ciang? Lai Siangtho i sim ciangin ah Topa Jesu in eite hong hong den hi. Lai Siangtho i sim hiam? Topa Jesu i hong honate i ngai hiam? Lai Siangtho i ngaina pan Topa Jesu in ah i nisim nuntak zia dite zong thu hong hilh den hi. Lai Siangtho ngaina i cih ciangin ah ei Catholic-te a dingin ah zingsang sim biakinn i pai ciangin ah Lai Siangtho ngainate kinei hi. Tua Lai Siangtho ngaina hangin ah eite i nisim nuntak zia dingte Topa Jesu in ah hong gen den hi. Tua hangin ah biakinn pai denin zingsang sim Missa a kah zo dite i suah nading hanciam ni. Tua bek tham lo Topa Jesu in ah mawhsutna panin ah eite i mawhnate mawhmaina hong pia den hi. Siangtho pumpi i sangna hangin thupha, van thupha zong hong pia den hi. Hih thuphate i pawlpi sungah om a, ahi zongin eite in ah Jerusalem khuapi danin, Jerusalem a om mite danin ah Topa Jesu eite kiangah a omna le hong painate phawk lo, thudon loin i om kha hiam? Thupi seh loin i om kha hiam? Tua dan thupi seh lo a, Missa pai ding, Lai Siangtho sim ding, Siangtho pumpi sang ding, mawhsutnate, sangnate thupi sak lo a i opkhak leh Jerusalem khuapi tawh kibang kha ding hi hang, ute naute aw. Pasian in kisikkikna i neih ding, i nuntakna i puahphat ding, ama thu le la tawh kituak a i nuntak ding hong deih den hi. Thessalonika nihna a lian 1, a neu 8 pan 9 sungah kimu thei hi. Pasian in eite tungah siatna a piang ding deih lo hi. Pasian in eite kiang pan kisikkikna tawh ama kiang i zot ding a deih ahi hi. Peter laikhak a nihna a lian 3 a neu 9, Mate a lian 18 a neu 14, Ezekiel a lian 18 a neu 23-nate sungah kimu hi. Hi dan ah eite in tuni i zak lungdamna Lai Siangtho tungtawnin Topa Jesu eite tawh omkhawm Pasian ahih mah bangin ama i deihna, ama i eite tawh omkhawmnate phawk denin i nuntak ding Topa Pasian deih den hi. Tua amah eite tawh omkhawm hi cih i theih ciangin ah eite i leitung lungsimte kizo in ama i deihna tawh kinungta a, ni khat ni ciang ama hong piak ding kham lukhu zo i sang lai ding hi. Ama eite tawh omkhawmna thute i phawk lohna hangin dina Jerusalem khuapi mah bangin ni khat ni ciang dan thuak thei ding i hi hi. Eite i nuntakna hangin Topa Jesu khitui luangsak kei ni. Khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.